akkusseuulukut L og O Hø. Der er Karina fra radioen. Ja, værsgo at komme indenfor. Vi må så være hos Ole Hø. Ja, så. Ja, kaya siya ratuning ngani. Pura Larsen na uti da. Ilan. So, suming ngani to na part da. Baka mo inimut. Isa kartu tayo na. So. Kautas mani nayoqarpusi. Qaanili mani laassi. Qaamat marlussungu qaangiup. Oktober kulingani manginupul. Illop akiatsu pensioneriaama. Tava illop angiilarlu marluututa initiatinuerlaat. Sumi nayoqaluaasi. Qaukitalim nayoqaluapu hørsalm eqqanguani. Illopput 150 kvadratmeter tamak missaan. 90 kvadratmeter tamangissil an lejlighed pissasaatu. Iluattu pilussuuga utsinu amnaamaqia. Qaqortormiuutila. Qaqortormiuunga. Qatanguti angutit taslimaavut. Affin marlugaluarpu. Annartavut marluk angajullarsaarpul nuqallassarpul. Ayualuartum tastaku 1930 alernaqannappaasuaq nalaalluni Skarlagen Svevam taanaqartarlu. Taaku annaasimagatsigu. Imaikua alakkalaartuuti tassa. Iseqqarama maluiniarpakka ukkuva assi tas lutaangitsoruissuitila. Under assi das 1935 mis det natasulaariaukku 1936 misa angajullasarput astari atassortimmat avannamiuqartarpaqam des assilis puut tamatta arfin marluul taqatangutigi tallima angutit astari niviarsiaangua illuqallassarp imamatil takuatassa naanarput atarput uyukulor ungasissorsuungitsukkut luumi assili sai ilisimavara maattakutinnaqartut John Hø. Taul ayun ananap akkusta kimnik simik inunguamat qaduap anna Marie Kimnik tes makkui Jens Kimnik palasi Jens Kassia Kimnik angulla makkui Karl Kimnik kommunalt Kimnik ilulisningen tes qatangulla sigivaat ananat anna 1939 81 ukiorasnluqu taamanikku tas utoqqarsua innataan taaguutaqarla ataanaqartarput fies qaqian tasam utoqqartagut 50-60 missian ukioqartut naatorsunaqartaam utoqqaa uissuat umasak 70 liters kan isikoqarnappuut taavalu aannaaput ningior ayuna Amalia ataata angajoqqaavi Amalialu piitarlu Peter Høgh fjortoqaqorlumi amtaan 39 nukiuqarlu qimauppu Ta qulaatungaanut ukua alakkariarutti. Qulaatungaan tassaakua 1933 tak assilisaasimapput. Amam eqqamavatsa assilisaasut. Amu assilisnikuugut. Tassa ayukua ataatama angajoqqaavi Amaliak piitarlu ata uqatiak. Kulprularpat 50 ukiut 50 aparinammin ullorsiortut. Taaman ullorsiukuloqqaat. Kikkumitavamiukua makkua. Anta palasi nulialu kistaqakkut. Taulu nassami niuartuuniku Frederik Høgh nulialu taan pulattaara tus ukua nuumi qatangutsigivaat hailmaanikkut qanoppia uqasiisanarpakka Heilmann arlallit nuumna juaqarput Jonathan Heilmann tasqatangutigata taulu ukuatas meerarivaataakkuat taulu makka kimnit angajokqava ayukua
Taku nuannassuup ilaqutarit marlorigamik ta imaakami uanga ataatama qatangutiamiumakka taawul anaanama qalkimnil qatansuut marloriami ilaqutarit ta uukam nitsikut ataata taawul paaviahu ayuna sanasnalagat ataatama aam qatangutai taana taawulu miislaaraq akap tas ittui akahyygip Qumitsuriortorsuukaka tas angutaat angajuqqayu tässä taulu Karen Olsen ayuna Jakob Olsen kangat miuningaanaartoq nuuniko qaqortumut meeraatsilluta akkaamsarpaatas allaffiimmi qullersaavaq kokiu allaffiqarfiin Elias Lauf nulialu ayuko akkusta laafilu ungasissorsuunitsuk ahama attasionga atsaakust uqoaq 95 nuukioralassuni angajoqqaua ayuko takkua illu ayunatas silataani assilisifiatas ayuna kiamitaa unatas qalipassimasaa nakossa pinsinnip anaanama kifaafiisimasatan makkimi angajoqqarsiaralun sialui taassuma qalipatariva taatam assilisaa taa assilisaq am ilisaasimaveersilimagamiu namminarlun qalipassimaga nitnuuna ootafoukkunna qoqatan qalipagapi pingo tas iltastaan meerafiisa tas inunngorfiuarput ataatat nammin illutaan sanariva illutaan qoa nuannersorteqarpoq imaakami ataataarput ilinniartuunikugami saffiutut tas maskin arbejderaitut ilalu ilangullu ilinniartuunikugami langlannimi Røykøbingimi illu najuarisimavaa taana illutam isikkulit kisianni qammassissiani sanaa taa uutortaqqissaarlugu ilua silataatamaassa sitartorsimavaa angallaun assingan illutarumaarami nuannaanarmi illan nuannaquta ayuna uasiongaat langlannimikatta takuarput kisian ilisaankaluarparput anasuartarfi allangulaarsimagam kisiatas taama isikkoqarlun tas sanisimawaatama tas illup assinganik Assakuunnan qammassissiagaluartan makkim kisiannammin qisummi nunniuaruyussu unallungum nunniоqqaarlugu aattat illuliarluusuluga qaqortup sukutitaanippa 1921 tässä qaqorlu illuqarfialqeqqani umiarsuulagimmingaanni qumisiisassaavoq massak Elias Hansen namminak pisiniarfiuteqarsimasu Elias Hansen illuiva ata anana putpearummat uatan makkimu tussangularlunga taa illutama nutaqsersimavara ilua aningasartuut qangatiarlut tattuornuutuusinsin nalilarlu iluarsaaneqarpu kiassaalillersorlu nusuttakkanita anartarfilersorlu uffarfilersorlu iluarlupilussu una igalaasaauniitto pekulaariarutimaqa ma Sigularsinnaami. Ja. Tästä on näin sorsoitu pigelugu. Täs kian sanava. Tästä on aunklasti jakkomituliot kapottu. Tässä on senariva. Imma tämän okaduttua saa nuonnarisimme kattorakkaan unne sulia etnä tokiemiksi, kun sen akadulilu. Kannok aasannassimme äälu. Okatina imaten pekutin tungehunappu. Imma ikunga adakkalaariorutiita kua iseqqaaratta takuttavit ilagivaat kua Tes assiingitsorpassuit. Kisam aalu suliat kua aalu eqqartukka kinaana. Aalu aunklast. Tästä alluitsupaaningaaniit qaqortumnunasiniko. Aunklast qaqortum nunasigami
Aasarnap imaapok 1960 aasartilernerani aalut qaqollumluup Danmarkimingaan superkuluseqarsimalluni sanatoriumingaani аллуут пааниисиннаангиннами аама аалисаққиссиннаангиннами имелун пиниартуунини ингартеққиссиннаангиннами оқарлумлуллу таава аалу қақорлумингаани на қақорлумлуума тасса социалим аама асиингитсуниккумуним сулиан илагама коммунал бисуал сиулиттаасутаан тамакку араютсиниарна аюратти ikiortaajaqarnaammi sigisseqarfiisimavaa taava ikiorniarlu kisia aalu akkumeeqqutaa ayuna kalaaliugami tupinnaanartumi innu namminneer neerusuttoq ikiorqungitso taamnik oqaam ikiorneqassangilanga sosialim pissangilanga kisian perusunnaguunga initiatin ikiorussiu akilartassoorpu sapingiset periarfisnaaqut tao katangummini iivartlassimi aalisaleqaluar kisian taamnik iivartim allatu aarnaartumi katangun ikiorniarsinnaangila misigiamikku sapeqaa imaanut suliniarnilailulungu tao kissaateqarsimagu illuakkimi maskiina arbejdajut imaapu maskiina arbejdajungit motorpassaritut tas maskiinen paasisut sulisinnaanarlu aasarneraluarpo kisiattaasumki on tuu aalu aamernin misiamiu nappaateqarsimannin taasum tupakulusun paqqutigalugu kiappassarlu illuakki ilua ernin qimappa tao qanu ikiornialuarlu aalu erneqauqa ua iluarnerutippa nammin periarfissamnassaraluar eqqaamasarpara aalu uqarfiiakku aalu uqarfiisavakki kiutilissuup kiuta amallaqaat pisiaaneqarsinnaasut kokihuup pisinniarfiat nauna taakua imaatorsinnaavaput pisiaasinnaavaput ikiusavakkit pisissaanga uanammin akilarluit taa akilawaapkion taa tuornoo qoonninnallimmik tamaskuamissan pisariaqama oqarqanamisillun sanassuakka oqarpung aalut ilaqullat piginnaassileruissup alluut paana aam uunartumi nalungilaki kul uunarpeqqaani najuaqartu piginnaassil nalungilak taakkua piginnaassi allam pigissavat taamatum akkaga anta takkumitulian asin paqap pularniartugu taa pulartu isiginnaami oqarpun tassaamakku assilisinaagaluarpati taamaasillun tasarn tassun oqassna tassunu aalu ikiorsamavara annuannequta aayunaan taammikisunguissanaani taamnik 15 kroner 20 kroner taammaksartipa ua akikigingaaraki oqarfiisarpa aau akisinarussappu taavallatu arnartum ikiorniaqiakkumi taaulantruami ilasortamorpung 63 Danmarkim qinigaunga lantrui iluani kitiutilsunskruian aallarneqqartumi Jørgen Ulsiniualuarlu Jørgen C.F. Olsen Jørgen C.F. Olsen jormuutan Jørgen Cecilia Fjols Olsen nemmin demokratisarpa taa jo kagaslusuaqarlut Danmarkiliartarat nassartarpakka arsalipaaluit sanaavi Amerikamiun akiiniarlu Malmquist aqutigalu taavalu ua amluannaresorsuunginnakku aalu pasissealuarpanga ua aningaasan saniatu akissartum kisiataamaanginnam taa oqarfiua Malmquist akigiarearangatsigi siakkingorlu aalumnassiullassava taunassiuppai taamaasillun tas aalu iluaqutigilarpa tastaman peqqutaasmun aalu makkua uanamminak taan pigiakkigut taa pulaarlunia uagutsin oqarpoq uuluftaan assoruissua alutornaaluarp immaassanagaluaraani oqarpung apeqqataaram akissaa oqarp akissaa apeqqataangil paasiumaarpan tassanavaa
Alusi okaisia tassiulla. Kanorluin sivisiusum tigummigaluaruk apekutigisangili inap biomaappan. Eqqarsaatigiluusannassagakku. Tikusinnuu eqqarsaatigiluarsimaqa. Unnia ama rikkammiungitsut kisianni Schweizimi neuallimuna pisiarniarsmagaluara 50 tilerlugu. Tässä ua Schweizimio masakut uakuaimna joqarpoq Amerikam kuallammi nunatilisuar. Ua ilisarsimasara. Filipowitz. Nunatsin angalasarpoq. Ketassagaayas saqarami pingaarlumi aalumu tungasorpausuit pigivaissuatimi. Uattakusaassarialuarpakka. Piffis apekutajumaarpu. Taakua najoqutaalu itta unapisiaanialuarpa ilungassualluna allungaam takunajoram. 50,000 tilausukkaluarpa. Qappunguat kanorlun akilannialuaruk akiniangkallarpaa. Ayunaalingikkuma. Akissaullu. Ja kisian ajungeqa. Taa qamunga alakkalaariarutta qassiliuna ineqartumanna inersi. Inappu tässä inimipo angisuumi. Taulu sinittaqqamaniipo uffaffik. Taulu igaffik. Igaffik. Ayunaa. Tau sin neresaqu. Ukue maa ilaquttati. Tässä angotaut siullam angayoqqaat ayuqua. Nuliama maun angayoqqaavi. Taavalu angayussaq angutarput sikallu sielatta. Kaspa tussaajaamiu katangutaa kaspa ayuna angayussiliatpania. Nukasiliat annassua ayuna suli assingpinginnatiu paangortilluasi akonnanniit kusunnammut piitaqqa. Piita hyy raski. Tässäänä 1992 kelaali juulimäkkiät nuumun nuuleatsigu. Tässä niukiorpaaluut ila Sasialfiarsimingan siulittaasuunikuun. Taulu siulittaasuun ilasortanikuunga. Taulu siulittaasuusimavun ukiorpaalu. 90 asortinna ei 80 imilingoisi kakottomiu imagau. Kämnik juulimäk tunniutilarakku tunniukkakku. Kojasuta lend jultam sinnis sinnallu jultam nikku kojasuta kafiva tasun julta jungila laasimiliussa laasimil tunniussa tästä. Tää ajuku amma maqa melqasi. Angayussassa ayuna astari. Käveltu Jesper Flemminge aviaja. Tämän den makimit, Tamam den makim ne jo rappu, atoffe kaptoon, suliffe kappu. Tää kise qaportumi inumorpa. Tamam kakortu minun ngoppu. Tamam kakortu minun ngoppu. Pinga suusutik kelä sokaluppu. Jesper den ukasonna sariva nunetsin nikuam nunitki onnetsu. Kisien päässakai. Aviai den teknokastassa teslimanan ukeokassan pigem ime kelä sokalu sinne. Kisien ilättämään tämä. Tuolla fiilluartarpismi maan. Isattu annappu Jesper uutsin minut maslussungui inä on niin attappu pulataslu. Lup. Senavi signaalati uani. No sarfissinni kalashi senavini peqarpusi. Imma amalaraarlu taqulartuutsi. Ja mitä vago? Lup. Lup senavä. Tän luonna soisuu. Tämliksenä muu. Uan
oqarfi uallan pisiariumaapara tupaallattillu pilussuugaanga immaqamaam tas ikiulaartarsimaneraan peqqutaassumannerlun oqap akisunaasangila qayataan iluseringaano 50 sekkunni sanayuvoq 55 tamakkai asianni kitsisuarsumingaannarlu tassalu malugisinnaavas isiginnaarluarussu ullumikkussam nalakkatissallui mikanisassaaniqqa nuannassu pilussuugami pisataqarluarlunil ayuna qaqort pigisaani saarlumi piniartorsu asimas ua piniqaikulort meaqaallutal ataatak ikingutaat kaapuajalsun qaarsumingaan saarlum nuunikku tastaasum sanaavi atortularsuaruissuo soort ayuna assarsuutiilluarsinnaaruppu kuyataaningaannaartuunaratalu allaaqutaa takusinnaavas qaanu pisatalassornaraama allala ulufy una tarrarsuussuaq immikku ittumi oquyttuussartaqartuammuuqaatiga tasam oqaltuassartaqarpoq taana ataatamasanarivaa nammin assassorlu sanasimavaa tassaviman mit takuttarlugillu allapalaarluit sannikkuva tassalu saviminuuniita savimminaq saviminiuvoq tassalmakkua tas meeraagallarata takua fiakantinguit tas tarrarsuutinukkua tarrarsuutaak pisiniarfim taamnik niuartarfim pisiaanaqarsinnat tas taamik ataat ikkussamikkuva aqallartarluit aaliangertarluit tamas inissiitsarluit tassal tan sanava taamik marluk sanavai uammeeralluni aqqamaa 1933 tumqatraajuaallartinnarat mikisukassaalta sanaraasimallu ukua ikkussusaami uautin igaffim ikkusorami taspaasuarput Knud Rasmussenni iniliornaqartor niuartu illorsuarsuat qulappiaanni inimarluksananaqarput tassalu ataqarluti Knud Rasmussen inaa aama timmisartumi allantikukku ikaarlu Lindberg qaqortukkuarlun taamnik aam tassan aam unnuiffissa aamsananaqarami tastaakua piuaat taunitnornua alt 60 naalernerani naasa taamaangi 60 daap ilumorpoq 60 naalernerani taunniuat illorsuaa aamua taamnik ilitrikeriorlun ingitsaami iluarsaallu tam nassaaringila aappaat Lindberg allaf inaaniit taamitto sunaaf immaanniuartuusimasuk iluatiisimallu angerlaasimaga pooqorsin taamanniuartuusoq tao qafiiva jout pooqorsin taapua jo takuat una tarrarsuut uang simitaqartippaa tas Knud Rasmussenni tarrarsuutan taanaqartarpoq ataatallu meeraallut sanava niuartuma allamik tiunaqartinnagu imalun iltiungikkuk tiussangilat uang tan pissavara